Hello, friend. Kitengsi kardom kadukawe karbitish 2.0 YouTube channel long kilangarad do ana fastami lapen pinista me nali tumafang la so video long nang kithan ponsi labang ke Voreng Avarsai APUTHAK se nang than pachini ponik po lapen kupia Voreng Avarsai ma kon ana pu so vacancy sidoma kachar lang deng ko ansinang jima ka apply ko son ma la so APUTHAK se nali tumfan pathiek ben la so video long nang than pachini ponik po jong se nali tum la so YouTube channel along nang ka humri milang pulte kaching hon pen subscribe ikon la pen videos ta me nali tum share ponikon tang non pathiek pen kupia Voreng Avarsai ma kon ana pu so vacancy sidoma la so APUTHAK lang ponlonang la pen che than ponlonang Tangni non pathiek ben chethan ponlonang ITBP driver wa Voreng Avarsai APUTHAK lapen nali tum screen along thek ponlong ikpo the Indo-Tibet border police mate ITBP ahin besta me dak Voreng Avarsai afan announce poniklo constable driver afan kaduka wepen dak 545 an vacancies to listening ke hang abang fiatum nali tum jogdon exhibutla recruitment.itbppolice.nic.in so website long dampens tame nanglitum apply dun ikme tang non apply play aprang la bangke dak details mate ason son kachini ponangji dolang la si lata kachini nangji kenang sotlo la penon chethan ponlo nang kiching sinalitum dak recruitment la ban thek ponlong ikpo indu Tibetan border police mate ITBP la pena post la bangke dak constable la post vacancies mate Farman ke do da kaduka wepen 5045 an da post bang vacancies bang dolo la son da application fee la bang ke nali tum thek ponlong exi 100 rupees la bang ke general OBC a candidate atuma afan and ponik pola pen SC ST ex serviceman atuma fan bangta da sikai si nangne la pen Voreng Avarsai afan da selection process la bang ke la son lo da PET and pon pola pen PST la pen written exams tame da Padopon pola pen documents verification la pen practical test medical exam lahai hoise dak and ponik po pay scale nali tum dak 21700 pen cheng pon log 69100 an long ponik po lason dak dak se dak applicant date la nali tum thek pon long exi application date la bangke October 8 to November 6 2024 ansi dak adet bangke pi pon lo lapen ITBP driver vacancies la bangla sonlo the Indo-Tibet border police mate ITBP hin pens tame kaduka wepen dak 545 an constable driver vacancies paklang damlo paklang pono la sedak puthot ki thak pon dak do thulang nalitum theklongji 209 position la bangke unreserved mate general la tum phanlo son da 77 for ST dia ekta SC atum phan mate scheduled tribe atum hanlo lapen dak 40 la bangke scheduled tribe ST atum han sida pipon lo lapen 164 la bangke other backward class mate OBC atum afansi pipon lo lason thak sida 55 an la bangke dak economically weaker section mate EWS a candidate tumhansi pipon lo lapen putho dak kachethan poningji alam do thulang mate kachini nangji alam do thulang ITBP Constable driver eligibility criteria lahin bangla sonlo the qualify for the ITBP Constable driver position in Indo-Tibet border force mate candidate criteria eligibility criteria la bangla sonlo nationality la bangke Indian citizen apo qualification la bangke application must have complete year 10 pass on the chok la pen valid heavy motor vehicle mate each MB driving license labangke donang po la son thak dak arta labangke langdam lo pulote the age required for the role in between 21 years to 27 years and abang phu atumsi dak jogdon long chotpo lapen alang litum the calculation ponji labangke as of the November 6, 2024, belong the criteria categories may receive X relation as the per government atting pense the X relation by pipon po. Lapen ITBP driver application fee labangke nili kidamtang hostame nali tumanan than pachini pon iglo general lapen other backward class mate OBC lapen EWS candidate tum pharoi sipinang po la son thata dak schedule caste lapen schedule tribe tum labangke sikai sita pipon nangnelo
lapen selection process labang ke nalitum thekpon long exi physical infinity test mate pet lapen physical standards test PST lysi and ponpo lason athada written exam mate written exam sta me pado ponpo lapen documents verification lapen practical skill test tame alang litum and ponikpo lapen medical examinations tame alang litum pado ponpo la sining khang abang phu mate abang phi tum stame jogdon ji pole jogdon iktame lapen nalitum jong si jogdon igji pulo tangte mate apply dun igi pulote la so video description along stame nalitum link long ponigji lapen la so article links tame nalitum long ponikpo lapen on nili ki jutsi nalitum fan advertisement alo mate notice alo bang na piklang ponikpo screen along nalitum thekpon long igji nili long do la advertisement alo nalitum dak stame details son an bang ke nalitum long ponikpo hodak nili na ke than pona tengsi la dak stame ke tok ponik lo la sila so advertisement alo stame nili telegram channel lapen whatsapp group long stame pipon iget lo lapen a kaprega sonda ke tok pon do thula nalitum jogje aprang mate jogdun de aprang apply play aprang nalitum la so advertisement alo labang ke klar dak pe nalitum lang egon copy pc da ke tok pon ma la so puthak stame nalitum thekpon long igji lapen documents copy pc kinang jima la so puthak stame lada ke tok pon do je la sinalitum lang pame penle jogdo nigon la sinalitum so video bang ko an ma share non karbiang long rasta me palang nang lapen pachini igna lapen la son update nalitum kilong verji afan pura la so youtube channel la bang ke nalitum subscribe igon tangte pinia video long la online ton ponik nang la si do me thak me kadu kave Karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara do anapans tame nilihin pen kardom.